Mendingan lu mati sekalian lagi. Susah banget sih lu. Kita nggak ngomong, salah ngomong, mampet. Apa saya kata iya, nanti saya manggil Ustaz Kimung. Dia bareng sama Pak Lurah. Jadi sedih. Bukan kan kita kalau dia meninggal karena kita kontrakan sama dia. Biasa kita ngobrol-ngobrol ya, Po. Lalu dia meninggal, kita menjadi Seduh. Hah? Seduh. Biar kelengkap. Sedih. Itu bisa. Nah, sekarang begini, Bu Eti, ya. Yang lori kayak orang kelelep. Sekarang begini aja. Nyesek banget. Semua di sini, warga di sini, ya enggak, pokoknya di sini kita siap-siap aja, umpama masak-masak air dan juga tenda-tenda, bangku-bangku apa, mesti ke tempat ini aja yang nyewain bangku-bangku, lu nyari lih. Nyarinya di mana? Susah kan bangku sekarang pada pakai hajatan. Cukup segitu juga. Pakai hajatan. Hajatan dari mana? Iya, bangsa 100 biji lah. Iya kalau dapat. Di mana? Ya di mana orang betul nyarinya? Lu, ya bagus kalau udah ada kenalan mah. Nah, sekarang begini. Ya. Ini saya kemana sekarang nih? Lu nanti habis nyari tenda, bangku, lu lantas lu kasih tahu Ustad buat ntar tahlilan. Ustad, Kimung. Ustad Kimung. Ustad. Iya Ustad Kimung. Apa Ustad siapa? Nah, dia yang ngajiin nanti. Iya Ustad banyak. Ustad mana? Ustad Kimung. Tidak. Ustad Kimung apa Ustad mana? Bareng nanti melurah. Datangnya. Ya. Ya. Hah? Malas amat lo. Mendingan lo mati sekalian lagi. Susah banget sih lo. Kita nggak ngomong, salah ngomong, mampet. Apa saya kata iya, nanti saya manggil Ustaz Kimung. Dia bareng sama Pak Lurah. Jadi sedih. Ya bodo amat, bakal nger juga. Kalau gitu saya permisi duluan, Mak. Duluan, tapi udah diurusin belum? Ya, mungkin mayatnya, mungkin bahasa siang-siangan dibawa kemari. Nirin? Udah. Nirin lagi jemput sana. Oh, di sono. Heeh, di sana di Bogor. Jadi nanti dibawa ke sini. Ya. Sini nggak ada orang dong rumahnya. Ya ntar gak dipasang. Oh, Apaan dipasang? Nirin dipasang. Nah, terus ngajar habis, mayatnya datang nyekek dia dah. Lah Nirin dipasang bagaimana? Bang Nirin tenda. Tendanya kan. Nirin. Nirin, Nirin. Nirin. Di rumah kan, di rumahnya kan nggak ada orang. Siapa yang ngurusin Nirinnya ke sono? Iya, Gelar tikar aja, gelar di dalam gelar tikar. Nirin. Ya kalau gitu saya permisi dulunya. Iya ada Pak Bang Sip. Ya mudah-mudahan yang penting kita saling berdoa. Untung ada Bang Sip, kalau nggak ada Bang Sip saya kagak tahu di mana Bang Sip. Lu mau kemana, Li? Lu mau kemana lu? Li, Mau ke rumah Pak Ustad. Hah? Mau ke rumah Pak Ustad, jalan bareng sama Pak Lurah. Lu mau pergi? Ke rumah Pak Ustad. Ya pergi dah, Li, biar lempeng. Pergi dah ya. Ya, Menori, mari pergi dah tuh. Orang begitu marahin Ustad dia Pak. Iya dah kalau gitu saya juga namanya nanti semua kasih tahu, nunggu banyak belum dikasih tahu. Ya saudara-saudaranya apa? Iya. Ya. Ya udah biasa masak air apa di sini deh, Mak. Kalau bukan ada Pak RT siapa lagi? Yuk. Iya. Makasih Pak. Udah deh, Mak. Sekarang kita masak air, bagi-bagi sama Amir kita siap-siapin kan udah datang, kan udah ada sambutannya. Kan bukannya kita siapa lagi yang nolongin, Tin? Ini Pak, belum diapa-apain. Gua beresin nggak belum, Pak. Mati siapa lo? Ya barangkali saya Kirim juga mati. suka ngobrol, suka apa, ada kesalahan-kesalahan saya. Ini siapa ini? Maafin saya deh, nggak mau salah. Ini siapa yang mati? Ustaz, ayat kursi, ayat kursi. Di sono, di sononya belum diterima barangkali ini. Jadi apa ya? Yang mati siapa lo? Kenapa berlari? Tenang, tenang, suruh nih. Barangkali Pak Amir masa hidupnya punya utang, mohon diikhlasin semua. Sana juga saya redo banget. Masing-masing kita membaca kulhu. Siapa mati? Siapa mati? Siapa yang mati? Saya Mas. Siapa yang mati? Siapa yang mati? Hah? Siapa yang mati? Mengenai persoalan itu, semua uang ronda, apa ini kita bebasin. Yang mati siapa? Ah, Yang mati? yang siapa? Yang mati? Jangan suka inilah, Amir yang tukang godain yang masih pada hidup. Lo anggap gue mati? Bilangin, kita Maling. udah lain ah. Saya mah asik baik banget, Pak Amir. Saya belum pernah berbuat apa-apa, Pak Amir. Ini lo anggap gue mati? Lo undang orang gue mati? Lah emangnya mati? Itu duit apaan tuh? Itu duit apaan? Ini selawat. Belum dopen-dopenin itu. Tadi si Mamat mencopet saya tangkap. Coba kalau kagak hilang separuh, Pak Amir. Itu selawat buat siapa tuh? Ini gara-gara si Mamat nih. Ini Mamat nih. Minta dimaafin aja Pak Amir kalau salah-salah saya. Kita ke sini ibu-ibu semua datang. Oh, Tapi nggak apa-apa dia. Takut. Siapa yang itu? Ini juga belum pulang. Ini duit buat siapa, Mali? Buat selawat. Selawat gue. Mm-mm. Jangan-jangan Nirin punya kerjaan. Nirin! Nirin! Siapa? Nirin! Siapa? Manggilin siapa? Nirin! Mat, panggil. Nirin! Panggil. Lu kan udah. Ini pakai ini cekek lo. Ini ngapa ini? Lah ini ngapa? Sini lo nih. Lah ini gua kasih lo. Sini lo. Sini lo. Siapa yang meninggal? Siapa yang meninggal ini? Lah, ah, Gan ini kan siapa yang meninggal? Lu jangan salah. Burak. Ini ngapa ini? Mula-mulanya ngapa? Lu jangan pura-pura. Ini orang pada nyelamat ini duit katanya bakal gua. Lah, lu yang jangan-jangan lu yang bilangin kali gua mati. Kan lu tahu gua ke Bogor ngurusin tanah. Wah, ini mah Manori, olah mau olah aja. olah lah ya. Apa yang mau diolah sih? Oh, bakal nyusur tanah. Oh, selamatan Pak RT. Bakal nyusur tanah. Emang ini Bapak RT yang bilang Pak Amir mati? Iya. Iya. Wah, ini Pak RT dasar orang gudeg. Ngapa? Ini yang mati bukan Pak Amir, KTP Pak Amir mati. Katanya mati di Bogor. Lu sudah bener gua mati? Bukan mati di Bogor, Pak Amir. Ini hari nggak bisa datang ke kantor kelurahan karena dia mau pergi ke Bogor. Ini KTP-nya mati, suruh perpanjang. RT bagaimana sih laporan sama lurah teh? Nirin ngomong. Ya kan ngomong, emang lu kebiasaan lu. Lu mau hati gue kali lu ya? Lu mau hati gue lu ya? Lu sumpahin gue mati, lu mau hati gue lu ya? Ini nih yang kagak beres Pak ini. Pak Amir, nih, RT, ini saya ngabarin Pak RT, Pak Amir mati, mati di Bogor. Iya, begitu. Pak Amir mau ke Bogor, KTP-nya mati. Pak Amirnya mati. Pak Amirnya mati kok. Enggak, KTP-nya. Bagaimana RT, memang gua mah urusan apa kayak emang giat warga gua bilangin semua. Ini duit siapa mau dipulangin, ntar pulangin bagaimana nih duit? Ini Gampang, saya yang ngatur, Pak. Saya yang ngatur. Ngatur apa lo? Ngatur apa lo? Saya ngatur ini duit. Lu gua mah nggak percaya sama lo. Ini nggak bisa, ini saya yang mengatur Pak. Tuh, Ini sama kalau duit rebut dah. Ya kalau benar-benar Pak Amir umpam ini Pak Amir benar nggak belum mati nih. Bangun, Pak, bangun, Pak, bangun, Pak. Ya, Pak Amir benar belum mati nih. Lu lihat apa bikin mata lu? Kakinya periksa, kakinya jinjing. Gantung nggak? Coba, biasanya orang mati kan bau tanah. Enggak bau tanah, tanahnya hilang nih berarti nih. Ini mah masih tanahnya juga kata KTP-nya yang mati. Pak Amir bener itu bener. Lu demen gua mati. Kalau gua mati, lu sama si Bolot gua cekek tau nggak? Buat saya ansip. Biar lu hati gua cekek ketiga si Eti gua cekek keempat Mamat kelima Nori. Lah, Kita Ngapa lu nyumpahin gua mati? Siapa bukan yang nyumpahin tadi Orang bilang atas RT. ini yang ngomong Ini bilangnya nih. Ini ngomong? Lu emang yang ngomong? nggak keberes. Ngomongnya kata KTP-nya mati, KTP-nya mati dah. Oh, orang kata KTP-nya. Ya, Pak Amir, duit kalau saya pulangin, saya balik-balikin. ada yang punya ini, yang naruh 500 bisa ngaku 2000 nih. Orang kalau orang mati, dilihat dulu di rumah sakit bener apa kagak, surat matinya mana. Ini Ustadz main baca doa aja lagi. Saya Pak RT, Pak RT apa? terburu-buru aja. Tak buru-buru, tak buru-buru. Laporan kubur apa segala macam. Ini yang denger jangan di kantor kelurahan. Gua ansip tegas lain dong. Gua mah, karena gua jadi RT, gua mah semangat kalau gua mah. Gua ngimpi apa dibilang mati. Ya udah sekalian sendiri begitu Pak Amir. Kita ribut juga dengan artinya kalau emang Pak Amir hidup disuruh mati berarti umur Pak Amir kan bisa panjang. Nah, jadi panjang umur. Ini cuma kesalahan berhubung laporan Nirin sama Pak RT. Tahu sendiri kan RT saya emang orangnya kagak denger. Duit ini yang ada. Lu duit mulu lu. Yang bapak-bapak dan ibu-ibu sudah memberikan ini. Selawat. Selawat. Uang ini bagaimana kalau saya bahkan ke ini bangunan musola. Nah, Setuju nggak? Setuju. Setuju. Bener nih. Nah, ini buat duit saya nih 20.000. Itu saya. Duit saya 20.000. Nah, ini. Taruh. Itu mau saya udah nangis. Air matanya udah aur-auran. Ini kan buat gua nih. Iya. Buat gua kan. Cukup nggak kira-kira, Pak? Buat ngapain? Buat pamer ya, bungkus pamer. Masih mau dibungkus aja orang ini daripada dipulangin kan udah sedekah. Iya. Supaya ini sedekah nyampe. Ah. Nah, ini gue serahin sama Pak Ustadz. Nah, bener dah. Pak Ustadz terima Pak Ustadz. Terima buat pembangunan musola. Diterima, tapi bukan digunakan untuk pribadi. Iya. Saya untuk gunakan kita membuat majelis taklim. Ah. Buat apa nih? Buat jalan. Majelis taklim. Mas Salim. Jalan. Masjid taklim, masjid. Ibu, ah, gitu. Ya, terima nih. Terima kasih Pak Ustadz. Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.